channel ba saklam tamu da matsayin da an ba matsayin na wasu dini lokai dini Mosow tuki gida da bikin tamu da share kalangan bidi ban tamu na naila ba da nan ma hana Arif sabo na inang ko good to try Pernah hanya laba ko bini mo Mana sa tuki ko mai no Tuki ko mai no sa dah selang mai dia diri jaga ni man upah ne oleh Isa ba be haji diga sintong wa na Happy Bwisagu boy ko ba Sabai sa hangar be sabai haldi ready sabai da yo Mosow tukinchai मानसिफोरा tukiबायनो जाहासे लेट जाबाय आरोना अखा हानायमोन Guys, I'm very Mosow tukide माने जगार खालामगासिनो दं आरोना खला होदो ओइ नै मोसौआ Guys, yang Mosow ko potensi arna. Zahnya kala gusum-sum musuhnya. Aha. Role. Love jawab pandau jawab besar Parisa. Guys, đây là Mosow chuyến thằng cha Rina đến Sayau, đang làm vlogger, nay làm vậy thở đỡ. Guys, मानसिफोरा थुखैखांबाय ना मोसौ मा गाइसलि नोंलाय नै जा दासो थुखैगोन खिथिबायनो दखन खालामगासिनो दं आरोना फुजा मा जाबाय रानियाव मोनसे खालामगासिनो दङ ओमफ्राय दायो मोसौखौ खुबिनो मोनबासो हान्थि मोनगोन आङो बेथ' खुबिबायनो हाय Kêu nang bay. Risha aku bini Mosow tuki bayar na tuki na saya. Ori regu tuka dini boka ada mana. Ada masih lodong bawa zahaz bay. Wow, siapa itu kan? Lau zaman ni sebab sebab nama cina Rani. Lau pandam besar badi mana yang ni le? Ayo. Hari masih abis tu kiban sebeza. Lau zaman tu sebab badi sa. Lau zaman tu sebab badi sa. Doi malu demi sana. Doi malu demi sana. Kubibanya mama nangan akan kerasanya. Amku kubina zakagargan man hama sabaya ison goya goyla ha ay lasi kubi ay lasi la zapan bos parisa la wah nang mai zar kam sakanam sabai thade ay male Gila nu kon. Ayah. Lau zaman terus Parisa. Mosow kena kubi asal. Kagak asal bay. Mosow kena kubi bawa nama gilan no. Lasi le tunggi. Lasi. Lau pandau sa pasir ay itu cara nama pengenda ayo si sabai loy Vinay aku bilang lah sabai besar lari lang Vivan ayo man kusa ayo kubi be lau pandau tahu besar Ayah Mwnjwng lagi. Rohe mencik kup seru kupi gina. Okay. Lauza padauza ani ame zuli terna. Ay gusaku. Pagin bubung ay bubung.
ओइ भागिन मानो बुङा नोङो आंखो लाव जा फान्थाव जा फुख्रा बोसोर बोसोरे बारि नाङासै लाव जा ओइ खुबै नांलालै आसाजोब्बाय आंखौ बे कुइबो लाव जा फान्थाव जा बोसोर बोसोर भागिन जा आखायाव सुनामायाव नै बे जाबाय बिसानि जाहायनायासो गोसोमना कालारानो जाया लाव जा भागिन भागिना देरना हो बुं इमान गिदिरलाय बिगोनिया इखो आं दा फुगदिरखौ फैगोनब्रा माखो दे बुंना हो माखो आंखौ खुबिगोन बे गिदिरखौ गोदोरखो आंखो नायना दिनदो आंखौ खुबिगोन बुंया मा ओइलाय दोङो आं इखौ खुबैगोन भागिनसो बुंनांगौनो गासै दायो दसे थानानै न'आव थांसै थांनो थाङा न'आव दानो थांगोन दा दसे थानानै मानसिफोरा गेलेजोब्बाय आरो सासेखौ खुबिनांगौ र' आं गेलेलायदो खारथिंदो इसोरो आंखौथ' पुरा खुबिबायलै थांसैलै आङो न'आव ओइ भाइ जुलि भाइ नोंथांमोनाबो बिदि गेलेदोंबा खोन्थाहरबानो जाबाय जों बिदिनो गेलेयो आरोना बोसोरफ्रोमबो ओइ खनसे आं गेलेनो मोनासै दैमुआव थांसै दे माबा मोनसे आइ थादु खुबैनाङा दे थादु खुबैनाङालै आं हाया नाङासै मा मन्त्र खालामनाय मोनदोंमोन 1K जाना होबोंदो बियो थेंक इउ आइ थादु आया थादु लाख जानांगौ